lamo sajak pulang ka Batu Balang. Kalau dulu iyo, oi Roban. Kalau dulu iyo mangarati Pak Wali, tapi kalau kini ko ndak mangarati. Iyo lai mangarati. Patuik sajo nyo ndak mangarati, anak ketek kini jadi gurunyo, ka paham sajo wak kini, makan tunjang kini dulu gazebo. Mantang-mantang dapek nan ketek, nan godang nyo lupo sajo, ndak buliah wak sarupo itu dah. Kana juo jaso nan buruak ko. Biaso jo, Pan. Kalau dulu yo romak ayam Roban ya. Kalau kini ko maso nak dulu kini ko, pasan dari Pak Wali. Cek sebut utang ya. Makanlah daun dek maco tu, kakanyangan tabaliak incek mato, dikana maso nan dulu, mode itu pulonyo kabake ambo. Walau lah dapek dah ganti nan baru, nan lamo ambek dilupokan, nyampang baulah bisuak nan baru, babaliaklah dah bakerang laban. Lah suku naiak pesawat, capeknyo tibo di siko, asa yakin samo badiam, lamo jo lambek ka langsuang juo. Tolong pasankan ka Da Wali tu, dek Da Datuak Bandaro dangakan, nyampang baulah pamenan nan baru tu, babaliaklah bakerang laban. Rang laban dak banyak ulahnyo. Terima kasih. Yalah, Pak Wali. Lah sampai pulo nyo, bajadilah. Kapalo kito lai, Pak Wali, kapalo kito lai, Pak Wali, rakaman. Ya, ya, oke, Pan, ya. Yo, lomak, maco, kudo ayam dari Pak Wali, kini ko, ya. Ayam, ya. Maco satu 20 ribu. Iyo, samo ayam potong ampek kan iko je. Lomak, maco, kudo ayam. Apo lagu nah, nah, nah? kok indak tabik sasa. Aia dibuang, lah dibuang. Arok manantikan hujan, tabujuak rinai nan datang, kironyo paneh badangkang. Arok manantikan hujan, tabujuak rinai nan datang, kironyo paneh badangkang. Baa ka indak ibo hati Datuak Bandaro, sasayang ko denai Dawali tinggakan. Raso ka sanang jo tunjang, raso lapeh paratian, isuak manyasa uda ka badan. Raso ka sanang jo urang, raso lapeh paratian, kini manyasa uda ka badan. Lamak dek Dawali, lamak maco pado ayam, denai basio-siokan. Urang nan uda pasanang, abih manih uda dibuang. Kini nak babaliak sayang, cinto indak ka den ulang. Sanang dek Dawali, sanang bagurau jo urang, cinto suci baputuihkan, kasakitan dari hati. Dari Agi Anak Cigak, bapanjang lagu iko, tolonglah ulang dari samulo lagu iko baliak, Kak. Rancak lagu iko tadanga, pasan dari Agi Anak Cigak, ya. Salamaik malam, salamaik bagurau, samalam Datuak kapado Mak dunsanak, ya. Siap, Datuak, siap. Baa ka indak ibo hati, sasayang ko anggi kawan tinggakan. Raso ka sanang jo urang, raso lapeh paratian, kini manyasa uda ka badan. Raso ka sanang jo urang, raso lapeh paratian, kini manyasa uda ka badan. Ka, baa mangko ndak ka ibo ati ka, pasan Agi Anak Cigak. Sagodang pa ya, nan baju putiah tu, sagodang sasemok tu, nan sadang dikalah, tanyo urang nyo kini. Baa ndak ka ibo ati ya, ko pasan dari Agi Anak Cigak ya. Hop. Jadi, Inyiak Cupu bapanjang lagu iko, bapasan ketek kapado Agi. Ibaratkan bamain biliar ko Agi, ya. Kalau ka manembak bola satu ko Agi, lansuang tembak bola satu, jan bola duo tembak, ya. Kok ado pelanggaran, waktu ko, ya, pasan dari Inyiak Cupu. Ko nan ka tembak bola satu, bola 10 nan bagak, ya. Itu dah, ya, lansuang sajolah, ya. Dek Uda Wali nan bakandak, jo Datuak sairiangnyo. Kok indak rasaki awak, dalam ganggaman lapeh juo, dalam ganggaman ka lapeh. sampai juo. Kok indak rasaki awak, dalam ganggaman lapeh juo, dalam ganggaman ndak lapeh juo. Lamak dek uda, lamak maco pado ayah, denai basio-siokan. Urang nan uda pasanan, abih manih uda dibuang. Kini nak babaliak sayang, cinto indak ka den ulang. Sanang dek Dawali, sanang bagurau jo urang, cinto suci baputuihkan. Tasakik bana di hati, sasa tibo denai lah bosan, hati lah takunci kini, maafkan denai dah sayang. Up. Oh, loban. Ndak usah disabuik bana loban. Takunci dek loban, bahaya. Lah sudah takunci bapasak loban, ya, pasan dari Pak Wali. Surah, ya. Oh, hati Pak Wali nan lah tapasak, nan lah takunci, ya. Lah takunci, tapasak lo loban, ya. Hati Pak Wali bahaya. Adih, ya, ujang buat isuak, ya. Danga dek Datuak Bandaro, bialah denai mandendangan. Lah takunci ati Dawali, lah takunci tapasak pulo, sabatang rokok dah maungkainyo. Ayo. Maaf, maaf. Biasolah, Diak. Untuak sementara waktu, dijalani sajolah dulu. Itu pasan dari Mak Datuak Bandaro. Lanjut. Dek denai iyo bapadiakan sajo dah Datuak Bandaro. Asa lai sanang ati Dawali. Nyampang pendek untuang jo nan iko, karang lah panoi kabari, denai siap manarimonyo. Kok nyampang baulah nan kini, babaliak ka lapan sajo, jo lapang dado den manarimo. Nyampang dibaco hati ka hati. Danga dek Datuak Bandaro malam ko. Oi, alah tapasak ati, Dawali jo lah takunci, kumayan 1000 dah haragonyo. Up. Pan, sasudah lagu lamak maco pado ayam, wah, ya. Lansuanglah genekan lagunyo ka kumayan 1000 kali. Kok iyo itu kondak patarakaan dari di Kaloban. Jadi pinang sudah ikua, bapanjang lagi ko. Dek uko jangko telah tibo di ari lah laluik. Nan gurau sampai di siko, pasan dari pinang sudah ikua, ya. Lanjut, ya. Tolong agiah tembak Dawali pitih sapuluah. Pangguntiang apuak anak jana pakak talingonyo. Nyampang hati samak rusuah, pai bagurau dah ka ubeknyo, 5.000 dah Datuak Bandaro manambahnyo. 15 upah guntiangnyo, dek Dawali agiahlah beko, kok dapek botak bia jan pakaknyo. Lamak dek uda, lamak maco pado ayam, denai basio-siokan, urang nan uda pasanang, abih mani uda dibuang, kini nak babaliak sayang, cinto indak ka den ulang. Sanang dek uda, sanang bagurau jo urang, cinto suci baputuihkan, tasakik bana di hati, sasa tibo denai lah bosan, hati lah takunci kini, maafkan denai dah sayang. Iyo, ko yo, Ban, yo. Wak yo leh ka mangkuik kabayan sibu tu. Agiah dak kunyo kabayan sibu lansuang. Anggi, dek tukang ayak, dek duo batigo, Anggi. Tolong, Anggi. Tembak, ya. Den kamari pi bagurau, dak pi maoyak doh. Kalau maoyak, den cak tinggal doh maoyak sekolah, ya. Pasan dari Anggi. Ambiak dah, Anggi. Anggi. Kau pasan obat, pai. Ambiak dah malam dulu, ya. Itu keceknyo. Hop. Kalau piti samo jo rambuik tembak ko nyo, ya. Iyo, dia cukup, cukup sajo nyo. Piti. Boleh, boleh. Sampai jam 4. Janlah talongsong bana mulik Dawali ka ambo, jikok kareh ka indak, tulaklah elok-elok. Denai indak ka mamaso diri ko dicintoi, denai indak ka managa uda jo urang lain. Kok indak ditarimo, iyo ka dipangakan, muluik nan lah talongsong, payah den mamaafkan. Cabiak-cabiak bana ati denai di dalam, jo kumayan 1.000 pasti denai balekan. Oi, kumayan dak maha bana, 1.000 bisa bakandak, usahlah uda bagara-gara. Kok pisau tajam dak lah baa, dukonyo yo capek cegak, indak sapadia co iko bana. Jikok indak nio da, tulak elok-elok, masih banyak caro da untuak manyampaikan. Jan balanteangan da, nyampang den baharok, kok tapadia bana da, ubeknyo kumayan. Janlah talonsong bana muluik uda ka ambo, iko kareh ka indak, tulaklah elok-elok. Denai indak ka mamaso diri ko dicintoi, denai indak ka managiah uda jo urang lain. Ko indak ditarimo, iyo ka dipangakan, muluik nan lah talonsong, payah den mamaafkan, lah cabiak lua dalam, bana hati den jo kumayan 1000, pasti denai balehkan. Oi, kumayan, ndak maha bana, 1000 bisa bakandak, usahlah uda bagarah-garah. Tajam ndak lah baa, lukonyo yo capek cegak, indak sapadiah jo iko bana. Jikok indak nio da, tulak elok-elok, masih banyak caro da untuak manyampaikan. Janlah bagai angan da, mantang den baharok, kok tapadiah bana da, ubeknyo lari sajo. Janlah talonsong bana muluik uda ka ambo, iko kareh ka indak, tulaklah elok-elok. Denai indak ka mamaso diri ko dicintoi, denai indak ka managiah uda jo urang lain. Kok indak ditarimo, iyo ka dipangakan, muluik nan lah talonsong, payah den mamaafkan. Lah cabiak-cabiak bana hati denai di dalam, jo kumayan 1000 pasti denai balehkan. Oi, kumayan, ndak maha bana, 1000 bisa bakandak, usahlah uda bagarah-garah. Waalaikumsalam, Jebes. Ko pisau tajam ndak lah baa, lukonyo yo capek cegak, indak sapadiah jo iko bana. Jikok indak nio da, tulaklah elok-elok, masih banyak caro da untuak manyampaikan. Jan talonsong bana da, mantang den baharok, kok talabiah bana da, ubeknyo kumayan. Kurang kasian. Oi, kumayan, ndak maha bana, 1000 bisa bakandak, salah iin bagarah-garah. Ko pisau tajam ndak lah baa, lukonyo yo capek cegak, indak sapadiah jo iko bana. Ko pasan dari rang Jolong Gadang nan gurau sampai di siko, ya. Namun pasan ketek kapado Mak Basa Buni, ya. Tungguanlah jamu tu, Mak, ya. Ko pasan dari rang Jolong Gadang, ya. Kemudian jamu tu, Mak, jan sampai tatuak ayam beko. Jikok indak nio da, tulak elok-elok, masih banyak caro da untuak manyampaikan. Kok jalan tiangan da, pantang den. Hop. Inyiak surau. Nan sabanyak ko nak datang balimo di pentas, Pak, lah bapunyo kasadonyo. Nan inyiak surau bialah jo Ratna sajo lah, ya. Sabab pampayan, bialah pampayan banyak jo bayo, ndak ado. Jalan taluntuang bana, muluik inyiak ka ambo, bayo ambo ko inyiak. Jalan taluntuang bana, muluik inyiak ka ambo, jikok kareta iyo, japuik longkang muko, denai ndak ka mamaso, diri inyiak cinto, denai ndak ka managah, inyiak jo urang lain. Kok indak ditarimo, iyo ka dipangakan, muluik nan lah taluntuang, payah den mamaafkan, lah cabiak lua dalam ati denai ko. Jo kumayan 1000, pasti denai balehkan. Oi, kumayan, ndak maha bana, 1000 bisa bakandak, usaha inyiak bagara-gara. Kok pisau tajam nak lah baa, lukonyo yo capek cegak, indak sapadiah jo iko bana. Tulak elok-elok, masih banyak caro nyiak untuak manyampaikan. Jan balantai angan nyiak, mantang den baharok, kok tapadiah bana, ubek nyo manyo. Yalah, Pak Wali, Mak Datuak Bandaro, ya. Kito tinggalan dulu jo kumayan. Pintak buliah kandak balaku, kato kandak dari ka lagunyo Asok Mambuang. Sasudah iko ditunggu lagu panargaan Mamak Dosna Ambo untuak lagu. Lah sampai di siko, oi, pado lamo manyiso badan, mukasuik uda, denai lah tahu, manyuruah denai babuai angan. Tadi cinto nan uda uleh, bakcando rokok, putuih basambung. Hop, Pak Batang. Dari Pak Patah pitujo Bang Dedet papanjang tagiko di duo jago talah tibo dari Kalari nan tahu. Pasti dah patah pitujo Bang Dedet kami lah panjatian nan suci santo. Adek Anggi diak nan bakandak, samo bagurau. Oi, samalam ko alah. Pimpinan, ko tanyo dari Mak Datuak Bandaro, sarato duduak jo Pak Wali. Nan Cipina ko, nan status kini ko baa? Marando kini ko, palaki atau baa kini ko? Tolong jawek jujur, jangan ada dusta di antara kita, ya. Pasan dari Mak Datuak Bandaro. Dek galau sajo dari tadi nampak, ya. Datuak cubo dangakan, dangakan pasan samalam ko. Jikok itu nan dikatokan, sadang angin ambo, bialah denai nak mangatokan, sadang kusuik bana onde tu candonyo. Mangko denai kini bamano, inyo suku ka lai. Bakandak alah dibari, bagurau samalam ko. Uda Datuak dangakan kini, dangakan pasan samalam ko. Bako mamandang denai Datuak, oi samalam kini. Nan apangan indak. Ko batanyo Inyiak Wali kapado si Kalau sadang kusuik tu banang pina lai ka mungkin putiah ndak, ya? Kami baharok bana putiah banang ko, ya. Anak cigak nan mintak laku, dangakan pasan samalam ko. Saketek denai di maraku, Inyiak Wali dangakan juo. Jikok cando indaknyo putiah, bia diguntiang lah tu candonyo. Jikok ndak putiah Inyiak Datuak, bia diguntiang sajo. Pado manyakik cando kapalo. Baitu bana di Datuak, denai kapalo. Bialah marando pado malam. Lah sosek. Nah, papanjang lagu iko dari Pak Datuak Bandaro, sarato duduak jo Inyiak Wali. Kurang jaleh, takut jaleh-jaleh kan, ya. Asok mambubuang namo laku, anak cigak nan mamintaknyo. Jikok ditanyo tantang itu, jikok kusuik diguntiang sajo, pado manyakik Inyiak Wali, cando kapalo. Pado balaki denai bialah marando. Baitu bana Inyiak Wali, denai bakato. Denai lai pandai Inyiak Wali mancari pitih. Abang indak usah bamano, dek Bang yo baitu pulo yo. Yen, awak ndak pandai makan di kadai doh, Kak Yen. Ado nan manyaduakan dan mahidangkan dek awak, Kak Yen. Ndak pandai makan di kadai tu doh, yo, pasan dari Anggi, yo. Adiak-adiak, tarimo pasan, lagu sadang adiak bapanjang. Dulu basanduak bahidangkan, kini batuah dek ka dapua sorang, tolong jalehkan. Dek anak cigak, kini baa adiak denai ka dapua sorang. Jikok lah kurang kilek tampak di awak, jan dipataguah adiak ganggaman urang. Rancak ka Solok Paninggahan, dapek mamiliah lagi kain, elok bangkalai disudahan, pado mamiliah ka nan lain, baitu bana lah tu agaknyo, elok bangkalai ondeh disudahan. Pado baraliah adiak bakeh nan lain, tanyo Datuak Bandaro kok tak picayo. Hop. Jikam pulo lah dek nan iko, cik ayah, nan tangah-tangah pah. Baa pulo kacekohnyo jo lagi ko. Pasan dari Anggi nak cigak, ya. Ya. Dek bini di surau pah, ya. Hop. Ya. Pasan ka Anggi cek dari urang tu kan namo. Ndak amuah nan iko, nan iko tu dah, ya. Ya, namo nan iko tu, ya. Sabuik namonyo, ya. Pasan tadi. Ko naiak nan iko cek, nan iko cek, yo. Ko pasan dari Anggi kapado inyiak. Kalau model tu kato-kato inyiak, tahu lah inyiak lai jo nak endang ko ya. Anggi ma pulo ka tahu inyiak, jadi inyiak nan labiah tahu lai pado Anggi ya. Kandak alah diagiah, bagurau ka lai datang. Tapi umpan dek ayah, dawan di mama. Ya, dek awak iyo ndak tahu namo tu dek inyiak ya. Tapi awak manyuruah ndak tantu nan iko ah. Nah, tangah-tangah ko ya. Itu manyimak di ateh pentas ko surang. Ndak main HP doh ya. Ko pasan dari nak cigak. Ban, dek ulah pamanjang di tampek urang tu lah. Entah latiah maksudnyo ya. Kan ada dapek. Yo, itu pasan Anggi nak cegak tu. Tu manyimak, ndak main HP doh, yo, itu keceknyo. Bakandak kan lai buliah, bagurau lah di dendangan. Patuik api umpan dek ayah, uda ndak pandai doh manyerakkan. Baitu pasan denai malam ko, nan bapasan awak di Baa caronyo kapandaian dak talewat? Baa sabab itu? Lah tapanuah tabek, baserakan panuah, ya. Abih juo di aia, ya. Baa caronyo nan pandai? Tolong tunjuakan. Dek tabek, tabek urang. Ayah Zal, Ayah Zal. Hop. Bapasan kapado agiah agak dek dari bukannyo ndak namuah, kaset tu bana ndak tabaok jo agiah. Dari Ayah Zal dituju papanjang, salamaik malam, salamaik bagurau, samalam suntuak kapado amak dunsanak dari Ayah Zal, lanjuik papanjang. Bakandak kan lai dapek, bagurau awak samalam ko. Tantu ikan lai dapek, asa pandai dah manyerahkannyo, asa pandai manyerahkan umpan. Walau ditabek urang, ikan ka dapek juo. Koi dek dawali Datuak Bandaro, ciek baserakan. Baserak-serakan sajo, di ma ka dapek ikannyo. Ko pasan dari Inyiak Tungku. Ikolah nasib urang. Nan umpan lah abih baserak. Nan ikan pun tetap makan, makan juo nyo. Nan ka dapek nan indak ko, yo, ko pasan dari Inyiak Tungku. Sapandapek Pak Wali jo Inyiak Tungku. Kalau awak pai ka siko ko, pai kalah sajo nyo ko, yo. Nan ka manang indak bagai doh ko, Nyiak, yo. Ko pasan dari Pak Wali, yo. Yo, yo batua jo kecek. Tapi baa lai? Lah abih umpan, abih umpan, iyo ko dimakan ikan, yo. Ikan ndak dapek. Tapi ati awak ni sonang juo, Nyiak, yo. Bukan dari itu, Bapak Wali. Bialah, abih umpan, tapi ati sonang juo, yo. Balain dah malam kini, tukang panciang dielo ikan. Balain dah suku jo dawali, umpan abihnyo marutok. Aliahlah lagu ka nan lain, dek alah panjang lagu nan iko. Bapasan denai bakeh Bang Iin, lai indak abih dek aia pulo umpan abang ko. Jadi, sampai konyo jo sabuah anggi. Kama kito lai, Bang Dul. Pintak buliah kandak balaku, kiro-kiro kandak tadi, Narok daharok cameh, cameh kok udah manyuntiang urang. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah Damang Kopi Naga. Di sinan dulu udah bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu dan Datuak bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak puenyo mato mamandang. Hati nan harok yo harok cameh, cameh kok udah manyuntiang urang. Hati nan harok yo. Yo, surau. Iyo indak pueh mato mamandang mancaliak harta ko lo, ya. Samakin mancaliak, samakin kamehnyo, ya. Kapasan dari surau. Ko pasan dari Inyiak Surau jo Mak Datuak Bandaro sadang duduaknyo kapado Ratna. Mandanga pantun Ratna sabanta ko, itu iyo lai sabananyo tu, Ratna, yo. Lai indak bagarah-garah, pasan dari Inyiak Surau. Nyo Inyiak Surau lah harus kenal bahayo. Jikok nan itu ko inyiak tanyo, yo sabananyo nyiak di dalam hati. Kok inyiak lai katuju jo ambo, capeklah nyiak datang nan ka muko. Jikoknyo inyiak yo katuju jo ambo, tolong buktinyo di malam nan ko. Op, Putra Kamang, ya, Bang Arif. Dari Bang Arif itu juo, ya, sasudah Ratna. Jika pulo dek nan baju itam nan ka tangah ko, ya, ragak pulo nan suaronyo, ya. Kalau sayang, pesan dari Putra Kamang. Putra Gunung Marapi datang baliak. Oi, nan bakandak samo dibari, Putra Kamang si Kumbang dangakan juo. Sabana pandai kanduang bamanih, ai nan ka iyo lah indak juo. Sabana pandai kanduang bamanih, ai indak-indak ka sampai juo. Batanang-tanang Bang Anggi duduak, dangakan pasan Bang samalam ko. Patang santiang Bang kanduang manyuruak, anto ko kini ka kicuah pulo. Patang sabana santiang manyuruak, baa ko kini ka kicuah juo. Oi, nan di besi rancak bapanjang, indak duduak tanang kanduang di siko. Lah bacaliak dah nan gapua gadang, nan ketek ko dah ambek dilupo. Siko tacaliak, oi, nan gapua gadang, ai nan ketek ko Marapi ambek dilupo. Tapuaklah miangi bilalang kupu-kupu. Sakik hati kini ambiaklah jadi ragu. Tapuaklah miangi bilalang ramo-ramo. Tatikam jantuang ati dek ulah nan ciek nan iko. Kandak ado Datuak alah dibari, dek Ayah Zalkan lai tibo, alah mangasak di ujuang tali. Dari Mak Datuak Bandaro papancang nan iko, dek ungkua jago telah tibo, dek ari lah lawik, nan surau sampai tibo, ya. Banyak Mak Datuak Bandaro, surau batujuah, kami lapeh sajo. Lanjut, panjang. Alah baransua rombongan pulang, dek Nyiak Suku dangakan pulo. Banduang ratoknyo ya asal janjang usah, carai jo jajak urang nan lamo. Banduang ratoknyo yo janjang usah, carai jo jajak urang nan lamo. Bang Fauzan, pengakuan tentang Bang Fauzan. Ai dek Mayo Mak tolong tanyokan, ka Putra Marapi andek kini ko. Dicaliak-caliak hatinyo sanang, lai ndak mangicuah onde sanjo cako. Baa kok hati batambah sanang, nan diri denai dah ditingganyo. Tapuaklah miami bilalang kupu-kupu, tagaduah ibadah kibar. Tapuaklah miami bilalang ramo-ramo. Bola udah kini jan sampai denai marabo-rabo. Oi, cancang lobak digulai manih. Kok indak manih, indak cancang lobak. Ini, bandingkan kan jo bandingkan. Nan mudanyo kan dibandingkan, contohnyo ya, pasal tadi. Mudanyo kan ado, Bang Yul. Bang Yul. Kan udah ado urang banding. Dak cecek banding sajo tadi. Ndak namuah diumbuak jo udah sajo. Baitu mamak ai samalam ko. Sakali sajo mamak baluto. Denai bongka mak sado rasio. Tolong dijawek mak nan kini ko. Jan sampai denai sabuik sadonyo. Ini, nan Putra Gunuang Marapi tu iyo pagicuah urangnyo tu, ya. Dek urang rumahnyo bagurau di ampuah tampek akrah, jo mak basa-basa kuni dikicuahnyo. Iyo pagicuah Putra Gunuang Marapi tu, ya, pasan dari mak basa kuni. Baiklah, Putra Gunuang Marapi. Oh, mamak basa kuni. Mamak bantuak-bantuak dak tahu sajo jo Putra Gunuang Marapi. Kalau dek Putra Gunuang Marapi ko, ciek-ciek mak ya. Pamainan di lapiak tak banyak doh, tapi nan di ati tetap ciek nyo ya. Kalau dek mamak kan indak ya, bahao sajo ka kasadonyo ya. Pasan dari Putra Gunuang Marapi. Oi, sia bana di hati mamak, denai batanyo oi samalam ko. Dima hati mak indak manggalupa, sadang tasanang ditinggakannyo. Di siko denai indak taragak, santiang mangicuah mamak kini ko. Oi Putra Kamang jan galak juo. Maaf, Bang Yul. Babisiak Putra Kamang kapado Mak Yul sabanta ko, nini ya. Putra Gunuang Marapi pai ka ateh sabanta ko, inyo ipus ko ya. Inyo ka ateh dulu ya. Ko pasan Putra Kamang ka Mak Yul ko ya. Jikok abi maimpus kini ko, bialah denai oi maagiahnyo. Ijan mangicuah. Putra Kamang, batua bitu, iyo batua tu mah ya. Iyo bitu urang kalau bacinta tu ya. Kalau sayua uleh-uleh ya, kok kurang tumbuak-tumbuak kito, bitu kito kalau bacinta tu ya, pasan tu Putra Gunuang Marapi. Pasan Mak Basa Putiah ka Putra Gunuang Marapi jo Bang Yul. Agak saketek alahnyo dak picayo Mak Basa Putiah ko, dak picayo ya. Tajadi Putra Gunuang Marapi ko pai maantaan balanjo dak manjapuik ipus ya. Pai maantaan balanjo Dila nyo ya. Abang kecek pai japuik ipus. Lanjut. Stop, Putra Kamang. Ini, Mamak Putra Gunuang Marapi tu, ini indak pinjam duit doh. Nyo pi maanta Rajo Nila tu, bah, yo. Pasan dari Putra Kamang, yo. Jan picayo bana ini ka nyo lai, yo. Samalah Alio ondehnyo lagu, dek lagu iko lah panjang pulo. Jo Putra Kamang denai baadu, bia nak dapek Dila sadonyo. Sabana santiang ondeh kini ko, batuka denai jo Dila candonyo. Bakandaklah dibari bagurau samalam nangko, dima ka bajadi jak iko ai parangainyo. Tapuaklah ami-ami binalang ramo-ramo, namuah udah bajadi bia denai ai nan karajo. Yolah, kito tinggalan dulu, kito pasaban, dek kami tak lagu, dek lah baliak, yo. Papasan kami kapado Bapak Desak nan basamo, kalau kito panggunan Putra Kamang, itu panggunan, sarato jo panggunan, sarato Pintak. Kiro-kiro kandak dari Bang Kidap, yo, baitu juo jo Bang Fauzan, yo. Bagurau Kelok Labu. Ka lagunyo Lego Kamang lagunyo. Lego Puyuah, Lego Puyuah, yo. Salamaik malam, salamaik bagurau, samalam sajuak kapado amak dunsanak nan hadir. Kok ketek indak sabuikkan namo, kok gadang indak dibuekkan gala dalam lingkuang salam, yo. Siap, siap, siap. Agiah kandak alah urang rantau, adiak ipa dek lai tibo, kanduang bak cando lah buah anau, diminum mabuak den buah ibo. Oi, bakandak lego ka lego, baitu bana samalam kini. Kok dibaco lego ka lego, mungkin mah urang nan jadi. Dendang jo saluang lah sairiang, basamo kami mandendangkannyo. Lain pulo lah lego kambiang di pintu kandang balapia juo. Kok pai lakeh babaliak di denai sadang paguno. Lain patiah lah lego itiak dalam aia bakacepoh juo. Dek indak badangakan kini, Fauzan baitu pulo, lah babaliak ka kampuang kini, anto tambah bulek samalam ko. Diagiahkan lego puyuah, nan basamo mandendangkannyo. Lah jaleh puyuah ka baikua, dek Marapi badu juo. Duduak mamak di nan elok, danga pasan amak samalam ko. Pandai-pandai mamak mancilok, jan sampai urang kailangan pulo. Ko pasan Bang Sikidap jo Bang Fauzan. Suruah pulo lah nan ditujukan madu banyak. Maaf, pasan dari Bang Sikidap. Biaso abang basarawa ketek. Putra Gunuang Marapi. Rancak awak balego puyuah, bayo. Lagu lego puyuah ko rancak, yo. Tapi rancak awak balego puyuah jo urang balaki. Kalau jo nan gadih ko awak balego puyuah, yo, ndak bisa doh. Awak di puyuahnyo satiok lapiak, yo. Satiok lapiak banyak banyaknyo. Rancak jo urang balaki lai, balego puyuah. Ibaratkan panumpang kapa banangkodo, sakarang awak bisa malapeh tangan, pasal dari Mak Ustaz Budi. Nan gadih, bisa balego puyuah. Mak Basa. Mak Basa bantuak ndak tahu sajo jo Putra Gunuang Marapi. Kalau di lapiak paguruan ko, banyak pamainan ndak ado. Inyo pun itu pulo, banyak pamainan ndak ado, yo. Tapi nan di ati kan ciek, ndak samo jo Mak Basa Budi doh, yo. Kalau tipak jo Mak Basa ndak, lai ado nan baru bagaduah, lai ado nan baru bagaduah. Akhir-akhirnyo strong sajo, yo. Akhirnyo gigit jari mamak, yo. Ha, ko pasan dari Putra Gunuang Marapi. Lanjut. Diagiah ka lego puyuah, itulah kandak samalam ko. Bajaleh puyuah indak baingguah, dek abang badu juo. Mungkin Bang Zaki dek oi nak pulang, baitu tampak dek ambo, payah tacinto oi punyo urang, oi makan ati di duek yo. Dicari pulo ado puyuah talu, yo, ko pasan dari Bang Sikidak, jo Bang Potan, yo. Pasti Bang Sikidak, yo, Bang Potan, jo. Lanjut dulu. Putra Kambang sanang atinyo, dek lai ado pamenan di siko. Baa oi nasib ambo, dek Bang Yul tenggang kana pulo. Putra Gunuang Barapi lah mantap balanjo, tak ampuah tu candonyo. Di siko ati mangko tabedo, kito basuo tak dapek lamo. Elok dipikia-pikia bana, sabalun jarek ka dipasang. Iyo bedo jo anak mamak, nyampan tasuo pacaraian. Kok taragak ka rumah mamak, raso bedo nan malang. Batanyo pulo ka urang rumah. Kalau tipak jo lego baa pulo ka kito, ko pasan dari Ayah Yasa, tolong naiak urang rumah tu, yo. Adalah.